Ke sar the kram sa ke hai stame nang list tame inut jong si karbi polote la jong si khai aphan ta ching hon polote nang li karbi aphan ninje thek chor bang chok chok chi tung bang hedi lalo pini bang ke kheroni pulo hedi pina pina dig bang ke hamreng thek la pen jeng kha ta thek la pen bothalang so ta thek dong ka ta thek kapre ka dim stame bang ladak nang chupahem fu bom lo mate nang pet bom lo nang do bom lo dokan tibia men pen akan bisnes ke klema men pen akan kapre men pen sedang nang setel bom lo si hai kadu ka ke council sor ka chelang lia join ni lo la pen council sor ka matha krang join ni lo long aso ka lidia da tuma phan ke botarli sa long pen council election long pen mening thanang ji la pen long lia patas taming thanang ji trading license taming thanang ji la pen la ke mane kathar sar le ka pinchat polam ta li lo la bang ke mane aron along si kitok dulu athema siksidul paragraph 2 sa paragraph 7 along pensi mane mithang botarlis ka selama ja kong do ko bangke tok daklos tame council sor bange rdp da joini pen tini bangke lason phonang bomlo la penili kama thadana teng kan pulote la bangke non lekang tonji gelilang la ke kecheng lang kusnili matha athema pina khironi chot gali akapre ka dinta ladang nang chophem pu bomlo nasi council sor phan nili koi pen ke pil kan tung bangke nang litum RD ping tung te mene setame labangke kaduk ka vyakar biara ta phopet pola pen longa suara ta phopet po nang litum mathayi pini power do po ne ke jok don ploji amu ke jok don ploji posta labange kali athema ilitum a oka vi bange sivet na pen akar bi bange sivet a tribal bange sivet nang litum tame a oka vi a DNA bange lagi celaro ni lagi long sidui lagi kai long sidui lagi ron mayar ni bange nang plang oma nang boy oma nang CM nang IM apa bang RJ lagi nang kopia party lop RJ kopia dharam long RJ isteme kopia khai lo kopia jati lo bang RJ khai alam si bang ji la pen jati alam si bang ji nasi party amen pen ladak bang aphan ke bang khai aphanan ni kapathe party amen pen bang khai aphan ke chak dim klong ke pe bang ke laga council source tame chokche lasi alang tum stame RD bang ke en convek nang po stame non eviction alam klang lo hala dax tame sarthi kramsa forest board chairman alang li dampen rong sorphan inchek tekang lo penangan putekang lo nasi suputhak ni ligi puang tung bangke sarthi kramsa ke hai tame nang list tame inut jong si karbi polote la jong si khaya phan ta chinghon polote nang li karbi phan ninje thek chor bange chok chi athema ladak vijr along kedo inglong aso kalida datum biharia tum lapen kapre non tribal atum stami pinyar ni karbi aphan ke thank chok lapen areng hu kapaso pini ha Guwahati hospital an ke ponnanga bangke ladak bangen nang li CCB dun dedat lapen insam dun ri bange chok chi nili pui bangke lasi nang li setame khai lapen longri aphan kama tha bang lapen kardi puyong si pui pulote hala dak nang li CCP dun nai lapen vjr along le bangke adima bangke lagi eviction vek nai